Hey, shalom Israel, mijn naam is Gabriel van IYC Suriname. Door een classroom, class voor Giwang uitleg abra winti nanga Bonoe. Want laatst is een video voor IYC nanga desmasabe waka wandelmars de Blakamang. Unu corrigeer ding en de god de keer vindt dat dit naar de culturu. Maar sorry in de Bijbel heeft na Bonoe na un bribi, heeft na Bonoe na un culturu. Say me up officer. Obaja. Winti aan op Blakamang bribi. Je ziet, we beginnen aan Tori 17 vers 13. Dat boek voor Tori? 17 vers 31. Dat boek voor Tori even zo handelingen hoeft ook 17 en vers 30. Na dat hem disi we no ben sabi. Gado no ben luku fin na dati. Maar no, a commanderi alla suma na ibri presi fu drai dem libi. Je ziet, atesa no ben sabi, dat we den bonu na culturu. Winti na bribi. Maar nou, die jere de profeet op de ukuf de straat e preken giu, dat want dat je jere nou. Dat gaat de oluku fin nou, dat je go doro in je zonde of je draai jullie. Je begrijpt? Ko sorry, pe u historiek motto, Deuteronomium 1 vers 1. Dat je go naar Deuteronomium 28, dat was sorry, pe u historie begin. Dat na u geschiedenis. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 1 en vers 1. Die zie de dem woord toe. Die zie Mozes ben taki giheri Israël. Maar Mozes ben tak den? Giheri Israël. Dus Mozes is tak nanga volk Israël. Nou, o leesi, sa Mozes ben tegen de chief Israël. 28 vers 1. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 28 en vers 1. En als het passa zo, dat hij voor je arki fini, na dat stem voor Masra Yugado. Voor si, en voor do Allah hem commanderi, die si mi commanderi you tide. Dan Masra Yugado sa seti you hei, na tapu ala volku fu grond tapu. Dus if je hoort de commanderi Gado, ama poti hei, tap ala de volku fu grond tapu. Lees vers 15. Vers 15. Maar als het passa zo, dat hij voor je no arki na dat stem voor Masra Yugado. Voor si, en voor do Allah hem commanderi na hem wet, die si mi commanderi you tide. Dan ala dem fluku, sa kom na you tapu, en dem sa winnie you. Dus dit is na trase van medaille. If je no hoort de commanderi Gado, na hem wet, ala de fluku oko na itapu. Fluku, an wan bon sani, wan negatief sani. In de taal zou je tak jou tak na wan kunu. Wan kunu na wan negatief sani. Gimon de fluku, vers 68. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 28 en vers 68. En Masra sa chari you go baka na Egypti na inisipi. Na da pasi pe mi ben taki gi you taki, you know sa si disimoro. En drape dem sa seri onleki slafu. Mang nanga umang gi unfeyanti, maar no wan suma sa bai Eji, lek slafu. A historik unu, to woluku geschiedenis sa unu sabi, da edes ma voor katibo nengre. Ook mota katibo. Dus, a fluku zou lees in de Bijbel, het akabare Israëliet ching. En sang met akonso takugwa katibo. Lees vers 15 maka. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 28 en vers 15. Maar als het passa zo, dat hij voor je no arki na dat stem voor Masra Yugado. Voor si, en do Allah hem commanderi na hem wet, die ze me commanderi you tide. Dan Allah dem fluku, sa kom na you tapu, en dem sa winnie you. Dus je no hora wet fugado. En dat i no paya ampuku, of ino paya leba, ataki di no hoor de wet fu Masra Gado. No an leba ino itaki ben paya an leba of sang. Na die no hoor de wet fugado, met die konja lek slaaf. Go naar vers 43. En 44. Lees dat. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 28 en vers 43. Dem vreemde suma diside na you mindri, sa kom tumisi hei na you tapu. En you sa saka tumisi lagi go na ondro. Vers 44. Asa lenigi you, en you no sa lenigi hem. Asa de da hede, en you sa de da tere. Je ziet tangando angala de bonu wuro ko sawedu. Insranang ununa tere ta grong ude. Je ziet?
Alla de voor trafolok daar lok toe. Want soms te een bonu, pe go bij zijn, maar bier. Nou, trafolok ja go bij bonu spullen. Dat hij zo rik wat unu na tere, de tramana ede. Je begrijpt? Een wet fugado no hori, me kubalande in slavernij. Dus aan het next taki no paya winti, no paya apuku. Gewoon no hora wet voor you gado. Je begrijpt? Dus het is actie dat ook moet lek slavernij, lek slaaf. De wordt Ghana. Dat kool is aan in Abukuja. Van Babylon naar Timbuktu. Kool is aan even. Want we talk about Ghana. Kool is aan Ghana, sa Ghana want taki. De zwarte Hebreeuwse koningen van Ghana hadden 2 titels. Kayamaga, meester van het goud. En 2, Ghana, oorlogsleider. Dus Ghana want tak oorlogsleider. En net dat na gewoon oorlogsleiderij betekent. En nog een want vos dat ja, maar van hertraining. En zo hebben we de Hebreeuwse, de zwarte Joden. Na dat pede maar zeeroek motto. Daarom zei ik dat hey, uno ne Jew. En de Jew no be volg winti na een bonu uroko. Je begrijpt? Want dat na de wet sagado begi uno. Die want of de wet over een bonu uroko. Leviticus 19. Hoe zo roet de wet zou broko. En gado be ba roet akuno go din familie winti na de soort sanati. Maar doe ding o go in slavernij. Tanga no welo makare sandat ete. Lees. Dat boek van Leviticus hoofdstuk 19 en vers 31. No luku dem suma disi abidem winti. E fu suku dem bonumang fu pori ons refi nanga dem. Dis na sagado beteigu. No go suku de smadati. On na pori go pori sref nanga ding. Daarom go in slavernij to. Zei de winti no be ma yepu ina slavernij. No de winti no be da pe fiepu. Ala de yeye sabe da pe de ma yepu. De yeye sa ye bripti de pede bede. Mek de yeye chay go baka pede de wet macharik motono. Go ala de bonumang aksi de mata mek de yeye chay go baka pouk moto. Mek de te go sa nou identiteit. De yeye no ma do de sandati. On dat de sansa we dini na soso sani. Iba na ibe bangalati 31 vers 31. Leviticus 20 vers 6. En dat sili disi de suku dem suma nanga famiri winti. En na suku dem tofrumang fugo waka huru nanga dem. Misa seti mi fesi against da sili dati. En misa puru em komopo fu em people. Je ziet, gado wo kiri puru. Is op zijde we mek misbruik nou voor de sandat. Zijde denk om een vast leren daar grond tapu. Na door genade voor Christus nou. Want dat fossi de mabo kiri. Zolang hij bang bakro of je wint is aan de mabo kiri puru. Maar nou door genade voor Christus we mek misbruik voor zo'n doen nou. Daarom zo mijn vast religie den nou. Want fossi, eerste mas abo ophangen een vast leren direct op kiri. Maar door een misbruik zou je met je van genade, dat de vals leren dan snappen. En ga dan met de vals leren dat we minder ook toevoegen, want trappen die uno. Als je even bribi gaat werkelijk. Lees eens. Vers 27. Wa man efu wa umang disi abi wan famiri winti. Efu ade wan bonumang. Fu tru umusukiri dem. Zo bodo aan dem? Umusukiri dem. Maar die dede na maar dat bakawe long. Tak na maar jaba san fa famiri. Na maar jaba power fa famiri. Na tramai fetan oma sandat ina famiri. Tak na ma jaba famiri winti na nga sandati. Daarom Blakamang tak dat ingi winti. No yang ada ingi na brada. No dede brada via winti kwa itapuno ye taki ap ingi. Yeshi, ma gadot sa gado betaki. Wa man efu wa umang disi abi wan famiri winti. Efu ade wan bonumang. Fu tru umusukiri dem. Unsakiri dem na nga stong. Dem brudu sa de na dem tapu. Direct ubo kiri aan stong. Maar we mek misbruik van genade van Christus. Akrutu ne kot is dat we kot toeschijn. Tratex. Deuteronomium 23. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 23 en vers 17. Je nosa abi wan huru umang voor dem umang pikin voor Israël. If wan man disi de wan sodamit. Sang? If wan man disi de wan sodamit. En sa we so rutaki. Douche de ma da wandel mars. De meeste bonu kampu na homo na lesbis da de kampu dati. Maar sa Bijbel tegu, lees aan baka. Je nosa abi wan huru umang. Wan huru umang. Sa bonu mai taki. Mim siri bangay da mogi adresi. A huru mai sri bangare umas mana huru amai mekif de safu. Sai de wan wintine bar kontak e de blaka frowe huru tum si stop a huru. Sai de wan wintine bar kontak e we bul tum si stop a bul. No wan wintine bar kom dat a wintis ref lo basandati. Omdat a wintis ref la nga takrudu. No ita no korisheri leisi. You know sa abi wan huru umang voor dem umang pikin voor Israël. En voor wan man disi de wan sodamit voor dem man pikin voor Israël. Zie? Dat na wet, maar broko ala de wet dati, daarom door een slavernij. Want dat doet er een 12 no.
Vers 2 tot en met 4. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 12 en vers 1. Disi de dem wet nanga dem krutu disi yu sahori. En do na ini da kondre disi masra yu gado fu dem tata fu de giu fu abihem. Ala dem de disi de libi na grontapu. Sa figi ala presi puru kring kring. Pe dem folku disi sa wini. Dem dini dem gado fu dem tapu dem hei bergi. Nanga tapu dem hei presi. En na ondro ibri grumbong. Ondro ibri grumbong. Dus na de trafolku u go leer de sandat. U ben figi de trafolku puru om de soort sandisi. Leesi. En sa trowe dem altari. En broko dem fragatiki. Nou ben broko? En broko dem fragatiki. Unu ben broko de fragatiki. Maar no, unu seref go draaien doa sem sandati. E go de fragatiki. Unu go do de sem sandat no. Leesi. En bron dem presi fu dem bong nanga fire. En sa kapu dem popki fu dem gado. En figi dem nem puru fu da presi dati. Dat na opdracht sa gado gyu. Maar no, 2024, we go do de sem sandati. Daarom moet we go in katibo. We go do de sem sandati. Je begrijpt? Go naar 1 Korinthe 5 vers 11. 1 Korinthe 5 vers 11. Want nooit wa winti ne bari tak gevaar de dape. A winti nooit altijd a winti se ni go sondu. Want te de brada fu e furu te de go roof. Dan mai tak e abu queens mion. Dat want tak eigenaar da osominom go roof da petide. Maar net e tak no go furu. An eleri tak no go roof. Of de mai bot wan petlock stroto na de beret te. Ta man go seksa nga vrouw, ta jompo dat wat akas mapsiki en ta no jompo dat wat akabum. Maar net e tak no ma huru. An eleri tak no go huru. Je begrijpt? Lees je. 1 Corinthians 5. Vers 11. Dat boek voor 1 Corinthians hoofdstuk 5 en vers 11. Maar nou, mi ben schrijfi go no fu hori schrijfi nanga wan suma disi kari em schrijfi wan brada. Efu ade wan hurumang. Efu wan bigi ai suma. Efu wan afkodrei suma. Efu sang? Efu wan afkodrei suma. Afkodrei suma wan ade no mag deel. Maar de profeet ook corrigeru tak sairika ano agado fu de dapto no mag dine de sandati. Daarom ook corrigeru. Jong pogona Prediker 8 vers 11 tanga 13. Prediker 8 vers 11 tot en met 13. Je bent prediker snel. Zo. Dat boek voor prediker hoofdstuk 8 en vers 11. Because dem no koti krutu SSI against wan takrudu. Sang? Dem no koti krutu against wan takrudu. Lees hem maar, lees hem. Dat boek voor prediker hoofdstuk 8 en vers 11. Because dem no koti krutu SSI against krutu SSI. Dat na probleem no. A krutu ne ko direct tak e dat die go bonu gado kiri direct. Die go do a homo san fida pe gado kiri direct. Die go griti gado kiri direct. Omdat a krutu ne ko SSI, sang? Because dem no koti krutu SSI against wan takrudu. Fu dat ede. Fu dat ede. Dem hati fu dem libisuma de los tu furu fu du ogri. Omdat a krutu ne ko SSI. Daarom we go bonu kampu. Daarom we vindt tak bonu na culturu. Omdat a krutu ne ko SSI. Chago. Alwasi wan sondari ben du ogri 100 lazy. En a libi langa. Toku, mi sabi true dati asa wakabung nanga dem suma disi frede gado. En disi de da frede en disi de frede na hem fesi. Yeshi, akurtu ne kot SSI. Daarom de bonu mama ibarika 30 jaar ik ba me bonu. Tes mi oma de mi oma bonu. Next nop sanga. Olanga uda para jay was wir watra next nop sanga. Tes akurtu ne kot SSI. Daarom je kisa bribi tak na bigis masane. Daarom je bribi na bonu. Omdat akurtu ne kot SSI. Lees go door. Vers 13. Ma anosa wakabung nanga dem takrusuma. Ano wakabung nanga de smadati. Eerste lees go in slaven ne 400 jaar langa. No we go door nanga de sanfu. Dat wat de Christus so kombaka. Ala de smata mo kiri. Lees. En anosa libi moro furu fu dem dei disi de leki wan korupe. Yeshi. Ano go wakabung nanga de smadati fino drai yulibi. Go na Romeinen Jesaja 66, 15 tot en met 17. Dat boek voor Jesaja hoofdstuk 66 en vers 15. Because luku masrasa kom nanga fire en nanga hem asiwagi leki wandrai winti. Fupai hem hati bron baka nanga fire hati bron. En fupai baka fu hem krasi nanga fire flam. Because nanga fire en nanga hem houru. Masrasa foni se ala libi suma. En masrasa kiri furu suma. Masrasa kiri furu suma. If uno drai ulibit moto na bono nanga winti libi. Masrasa kiri furu funu. Go naar Openbaring 22, 14 en 15. Dat boek voor Openbaring, hoofdstuk 22 en vers 14. Blessie voor dem suma disi du hem commanderi. Blessie voor suma?
blessie voor dem suma disi do hem commanderi. Commanderi ubeli sentak inongo wakabaka desmaza famiri winti. No go dini de popchi nanga de fragatiki. Dat na sa ubeli, dat na de commanderi, leisi. Zodat hij dem ability voor da bon voor libi. A bon voor libi na tego libi. Leisi. En dem kan waka door dem portu go na ini da foto. A foto ako unu kondre gado, ko unu kondre uwani. A winti no makaranderi ko unu kondre. A winti o karanderi dede. Leisi. Vers 15. Because na doro sei dem dagude. Sanda doro sei? Dem dagude. Leisi. Nanga dem tofrumang. Nanga suma? Nanga dem tofrumang. De tofrumang, de bij afgoderij maar leisi. Nanga dem hurumang. Nanga dem kirimang. De hurumang. You say go dinu atrago de din winti na huru je huru ook toe. Spiritual fornication na my kare na huru do ook toe. Nanga sang? Nanga dem kirimang. Nanga dem afkodrei suma. Nanga suma? Nanga dem afkodrei suma. Winti na afgoderij mi brada. Nanga de saf misa de ina sandati. Winti na afgoderij. No mix ma koryu. Wan sang, ma wan stencil ja. No af de bonu ma fu na buku. Mek de man go wan buku sorry abrasa bonu wan taki. Dis na wan buku sa wan swabi, wan stencil. Abra bonu tori, abra ye, ay takabra ye nanga de sandati. Ma kon lees sa asma dat skrifi. In een boek, in een stencil ja, op te vragen, wie is een doemang? De antwoord na een doemang is een persoon van wie hij speciale van zijn je is. Het genezen van mensen, een profeet of ziener. Kon lees 1 Samuel 9 vers 9, if not true. 1 Samuel 9 vers 9, want dat na tekst asma putina, a stencil ja. Asma sa, desma botak na wan doemang, wan bonus ma kotak. Lees. 1 Samuel 9 vers 9. Dat boek voor 1 Samuel hoofdstuk 9 vers 9. Fositem na ini Israël. Fositem pe? Na ini Israël. Leesi. Te wa man ben wani go aksi fu gado. Na so abentaki. Kom, make we go na da lukumang. Ko pe pogo? Kom, make we go na da lukumang. Because da suma disi dem kari wan profeti, dem kari wan lukumang fositem. Yeshi? De profeet zei si IUIC, de man dat na de lukumanti de day. Ano de man zei te itak chawan osofuru eksi, nanga wan blakabiri, nanga pompe, ano de man na lukumang. De lukumang na de man Israël zei hora wet, de profeti. Je begrijpt? Vraag 2. Wat behoort tot het werkgebied van een doemang? Het genezen van ziekten en opgelopen verwondingen. Hulp aan hen die geteisterd worden door kwade geesten. Het geven van goede raad en advies. Als ook het verklaren van dromen. Zou we lezen in 1 Samuel? Lees je elkaar? Dat boek voor 1 Samuel hoofdstuk 9 vers 9. Fositem na in Israël. Te wa man ben wani go actief gado. Actief gado. Dat wat ik e misiki. Mo go gado. E wansa ne fermi. Kom go gado. Dat wat ik je go na doemang. Go suku oplossing voor probleem say abi. Maar no ama sa takim cha disim cha dati. Plus dan my sribanga vrouw fosi of aan my absek sanga maningre. Ko lees at vraag 8. Welke doemang is een goede doemang? Antwoord in een stencil jataki, een doemang die zich niet alleen verdiept in de leer Gods. Dat want ik aan lezen boek of gado, want ik verdiepen in een leer gado. Dat nou een doemang, een goede doemang. Maar ook leef volgens de wetten van God. Dus een doemang moest leven volgens de wet van gado. En een doemang sa da para dape, e me kicha blakabira nga eksanga de soort sandati. Want doemang nou een massa verdiepen in een leer gado. En dan leer de wet voor God, maar hoor de wet voor God. Dus dat nou even snel. Nou gaan we gaan naar de Bijbel. Gim, probeer Romeinen. 1 Korinthe 6 vers 9. Gim 1 Korinthe 6 vers 9. Ons komen aan, ja snel. Aha. Dat boek voor 1 Korinthe hoofdstuk 6 en vers 9. No sabi dat hij dem suma disi no de rechtvaardige no sakisi da kounu kondre fu gado leki em erfenis. Ino kisa kounu kondre fu gado. Ino kisa tego libi. Leesi? No kori onsrefi. Dem hurumang. E fu dem afkodre suma. E fu dem sotadu suma. En desa dat nooit wan wintine bar kon fu baris mata kono ma huru. Nooit meer aan winti dat bar contact. We huru tum sin so aan dorp, we huru tum sin srana, we huru tum sin para. De vrouw no mag purberen. Nooit aan winti no bar kon gide sandati. Maar dat aan winti ne leri bunsan en ne leri next about gado. Dus de man zei do afkodrei, no doro ina kounu kondre, abekba? Nee. Chago? E fu de man die si los tu tramang. E fu de man die si los tu tramang. Wanda sang, amai taki, a hand langer fe, wana asem ga for fen vakang de bonuma ook toe. Dan mij tak via amam goina man bakajari pa madraga kennis overgama. Dat wat ik na batiman.
Voor de Bonoe mij bewegelijk meisjes no. Is dat wel bekend dat Pabro Kopondo? Even een compagnie of pe. Allee, kwam meisje aan mij gedragen no. Chimtie is dat ai. Want wat trouwens aan Pabro Kopondo. De wij kiezen maar op chimbo, je kies omgaan. Maar toch is mijn brief ina, maar tak aan een boom Bonoe man. Aan een boom doemang. En nee, klopt, ik balis dat. If dem man disi los to tramang, if dem sodomit suma, if dem fufuru man, if dem greedy man, if dem drungu man. De sodomit man de massa is ribanga man, massa is mekelijk vrouw. John Polip dati, go naar Romeinen 1, vers 21 tanga 32. Want we lezen een stukje naar Star News of Waterkan News. Arki, te weten dat je dus mij zullen kwelen. Vrouw die vriendin in gelaat verwonden aangehouden bij Bonoe kampu. Dus a lesbisch, de tu vrouw danga de serefi atrawang ko jaru suta katra wakage na juke ine fisanga wanefi. Palo wego, na Bonoe kamp palo wego. En dat Bonoe kamp hoort boeler na lesbian. Romeinen 1, vers 21. Dat boek voor Romeinen hoofdstuk 1 en vers 21. Because die dem ben kom sabi gado, dem no ben gi hem glory leki gado. Uno de Israëli duko sab gado, uno gi gado glory lek gado. Chago? En dem no ben gi hem grantangi toe. Maar dem ben abi soso praxeri. Soso praxeri na ma wintam tapuyon. Ma wa tranga ye yam tapu ma ba power. Mi dre wan dre sisam kaset giyon. Na don soso praxeri ube abi. Leisi. En dem dom hati. Sang? En dem dom hati. Dus you say wakabaka winti na don hati ekoriu. Leisi. Ben kom dungru. Ako dungru in esha leti moro, leti na wet fugado. Daarom schreef je dat welke doemang is een goede doemang? De doemang die zich niet alleen verdiept in de leer Gods, maar ook leeft volgens de wetten van God. Maar ik dungru no wino verstaat dat na leti deja. Leisi. Dem taki dat die dem abikoni. Dem taki dat die dem abikoni. Sa de taki. Ama leta wa tra ama bumaera, ama lepi ama kanker. Ama sabasani. No wa koni ama no abe mana wa domang. Leisi. Maar dem ben trong dom suma. Dom suma trong. Ala de Bonoe kampu. Want hij weet ook about para de meisje kweli. Kolis apis van vrouwen. Zo werd na goed speurwerk door een gemengde eenheid van de politie bij een Bonoe kampu in het district Para in de boeien geslagen. Want dat we go do de sani, baka reis de kan de soort presidati. Leisi. Vers 23. En dem ben kenki da glory fu gado. Disi noiti kampori tro wan popki disi gersi wang libisuma. Disi kampori. Nanga dem fouru, nanga dem meti. Nanga dem fouru, tramai tak ma opete, sana opete na fouru toka aka. Ja toch? Leisi. Nanga dem meti, nanga dem fofutu, nanga dem kroipisani. Kroipisani, tramai tak ai fodu, a snake a papagadu. Papagadu, fodu, amai din desandati. Amai kis opete, amai din opete. Desandat, ina sandatu go potu glory. Leisi. Vers 24. Voor dat ede, gado ben gidem abra tu, na da fistifasi fu dem los to disi komop. Fistifasi we libida pena para in de Bonoe kampo. Ala pewe Bonoe. Na fistisan we do da pelisi. Komopo fu dem egi hati. Fu gishem na dem egis king. Mudusa? Fu gishem na dem egis king. Batiman libina sheyegis refugi. Sheyegi egis king. Lesbian libina sheyegis refugi. Leisi. Na mindri fu dem srefi. Disi ben kenki da waarheid fu gado trouwan lei. En dem ben ambegi en dini da sani disi ben meki kaba moro leki da suma disi ben meki hem. Yeshi. De mai din trasani. Bakru, leba. Trade TikTok is ori wan parape nga solo lipop tak na leba, lepai leba. Uhei moro ala desandati. Uhei moro leba, uhei moro bakru, uhei moro yorka. Maar je sakai zref go din de rommel dati. Ikba? This is the blessing futego, amen. This is the blessing futego, amen. 26, lees. Voor dat ede, gado ben gidem abra na dem takru lostu. Because dem uma fu dem srefi ben kenki da fasi, gado ben meki dem futeki. Wan fasi disi wuroko against dati. So srefi dem mang suma, no ben wuroko moro nanga dem umang lekifa ade fiti. Yeshi? Omdat de no one hoor de wet moro, de no one de boenduma moro van Bijbel, tak de we hoor de wet of gado. De go brivi in soso sani, da gado gide abra na de por praxeri. Voor de bige batiman anga batiman no, vrouw anga vrouw no. Daarom je ziet dat te winti pre na lesbian leidape, nanga homo's leidape. En dat scripture je in vervulling. A scripture die se in vervulling. De mij kontro batiman, de vrouw kontro lesbian. En dat de gide praxeri abra na soso sani. Na je dape?
En dem ben brong na in dem los De toe. brona in de los toe. Want ta langa, amano wan vrouw moro. Want abonu mai bonu da, mai korde vrouw tak. Ino ma fen masara mi ka gi adresi. Ma adresi, ma ngai msiri bida mo gi adresi. Ta masri banga o me vrouw, a los toe van mai ko moro voeren, ma tak mi go ama bella no yon. Go ama bella no. Hey, brucha konja, you wanna a power of me? Kosri banga mi da mo gi aye of me. Na gado pot de takru los tau tapon da tune bribi ina ware. Leisi. Wa mansuma gitrawang. Wa masuma gitrawang. Da mai trombati man, leisi. En wa mansuma nanga mansuma ben wroko na wan fasi disi no de fiti. Te we bul na wan fasi sa no fiti e wroko nga wan masuma, leisi. En dem ben kisi baka na ini dem strefi da paimang disi de fiti fu dem takru suma. Aha, o kisa paimang de takru suma. E fu no dry wolibi, leisi. So leki dem no ben wani hori gado na ini dem koni. Gado ben gi dem abra na wan pori prakseri. Fu du dem sani disi no de fiti. Vers. Dem ben furu nanga da ala sortu sani disi no de oprekti. Sa ode in de yeye dati. Lees sa ode in de yeye dati. Want sang, a vrouw jago kisen vrouw, fenta ke vrouw e wakang watra vrouw. Maar gado taki, tu vrouw no mag danga de serfi. En fenta ki, a jaru sutak e vrouw danga watra vrouw na juke nanga nefi. Leesi. Urudu, wat sang. Ino ma sapsa yutakim apuamang. Ine forsta isre, fayo forsta libi. Yo de hurudu, leisi. Takrudu. Bigi ai, wat sang. De meeste man say etrombati man nagi material, nagi grontap gudu. Leisi. Ogridu. Furu fujarusu, wat sang. Afenta atrawango wakanga watrawan, dus abige jarusu. Na jukanga nefi. Leisi. Kiri. Taktaki. Korifasi. Mandi. Gongosa. Baka fasi. Ati brong na tapu gado. De ate brong tap gado. De bonu man olom gado. Ma de ko leita gado afesi. E mo ko tapara pijama gado afesi. Ma ino lom gado ye lei. Leis godoro. Asranti fasi. Prodo fasi. Asranti na prodo fasi na sa usina wandel marsto. De ma ko ofesi ko du asranti na prodo fasi. Leisi. Bigitaki, Suma disi prakseri ogri. Suma disi no giyesi na dem mama na dem tata. Lexa officer betak ta street teaching. If you know a lesbian, you know lop you ma. If you know homo, you know lop you pa. Want if you pa bede homo, you know boja. If you ma bede lesbisch, you know boja ook toe. Lees. Vers 31. Dem mankeri frustang. Den a verstang. Dem broko akroderi. Je broko akroderi. Want te detak oké, mo danga wa vrouw no. Ete da pede no ma hoor akroderi. Daarom ma juka trouwen. Ete da pede no ma hoor akroderi ook. Lees. Dem no lobby dem famiri. Dem no lob de famiri. Lees. Dem hori sumana hati. Dem no sori sari hati. Dem sabi da krutu fugado. En dati dem suma disi do dem sani disi de warti fu dede. Ala desma sa do de sanda tu de warti fu dede. Maar de profeet kon u voor school tak voor shoot dede, draai jullie bi. Wan kans dete, zolang je look a video jij kan repent, ik kan draai jullie bi. Maar if you no draai jullie bi, you stre voor dede, want alla de sanja de warti voor dede. Dat na sa skrif in a Bijbel. Je zie, ibekba. Toku dem godoro nanga dem sani. En dem abi prisiri te trasuma do dem tu. En sang de aprisiri te trawai do de ook toe. En zoals maar wie zegt dat je niet maar je appreciëert in testas mij doen, je schrijft voor dede. Want je denkt zo'n doe, je denkt takru doe. If you know draai jullie bi, je schrijft voor dede. Bona Openbaring 18 vers 4. Laatste scripture. Dat boek voor Openbaring hoofdstuk 18 en vers 4. En mi ben jere want trastem kom op voor hemel. Disi ben taki. Kom op voor hem, mi people. Kom op voor hem, mi people. Moto uit de grond tapu dis nanga de takru doef den. Moto uit Babylon systeem. Bonu libi, zonde kerki. Moto uit de libi dati. Dat gado ei zo in de laatste dia. Lees. So dati uno moksi nanga hem sondu. En uno kisi wan pisi fu hem pestisiki. Esi? If uno moto uit de moderne de man, ook kies wan pisi fu hem pestisiki. Tot dat gado offer niet hoe ook toe. Samen nanga Babylon. Dus you say bri bim bonu anga winti ano culturu da pegado be baru fu no do de sandati. If para be absome obia nanga koroni nanga komo ena. Say de tanga no ma se tu de rechter. Say de 1863 hoe fossi ook is freedom. Eigenlijk ano 63, 73. Uno me mak moto slavernij. U tantap de plantage. Da fa bri bi winti. Nanga dat tot ak shalom, mo say Christ bless. What is the nation?
Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.